13., 15. in 17. maja bo v Švici predizbor za Eurovizijo in Sara bova šla zdaj malo pogledati po Gorici, kako mladi kaj poznajo pesmi, s katerimi se je Slovenija v preteklih letih predstavljala na Euroviziji. Greva pogledati, Sara? No, peva. Naredi kamer. Ok, peva. Zdaj pa, katera pesem je ta? Igra sovraštva je za vas. Hvala lepa, ne računajte na nas. Joker avtor se kliče? Tak. Celo noč plesali. A to je to celo noč plesali? Jaz sem nitko naslov. O, fak. Nimam pojma. Nitko naslov. Ajde. Kaka, kar, Kar? Ne vem. di, Kaj je tako ime? Carpe di. Kaj? Ne vem. Ne poznam jaz tega. dijem. Jih bomo spustili skozi, ne da? Dobro. Mogoče Nuša Derenda? Čakajte. Joj, Nekaj v zvezi s poletjem. poletjem. A je lep poletni dan? And now that it's your turn, you wanna hide it. A million times already you've denied it. You don't have to fear, you don't have to fight. Maraja. Ja, Maraja, bravo. Kako se nadaljuje? When you're down, down low. Tako, bravo, zasluženo. Čokolada. Evo, izvolite. Razliš mi gotov, ali kako je naslov, ali pa nadaljuješ. Muzika. Ok. Življenju mnogo je poti. Slovensko, ujoj, Sreče, kjer je ni. Poslušaj še malo, poslušaj še malo. Slušaj, Čakaj, čakaj. kaj srce ti govori. Nimam lage, slovenska. Lahko ti... Dam. Ne, žal. And now that it's your turn, you wanna hide it. A million times already you've denied it. You don't have to fear, you don't have to fight. Maraja, Maraja. Ja, Maraja, bravo. Življenju mnogo je poti. Ja, lahko te podarim samo ljubezen, ko se kliče. Moramo vedeti. Samo ljubezen.